Ye nda itsho boy vha to ndi AK the Beat Town Mayor vha zwi ḓivha nda to swikisa so ndi mbekanyamushumo ya ḓivha venḓa ḽaho vha zwi ḓivha ro vhuya futhi ri kori mugani muthihi ḓaka ḽe ḽine vha ḽi vhona sa ḓaka hanefho havho muri une wa vhona hanefho havho pfa vha tshi u nyadza vha pfa vha sa u ṱoḓi vha tshi vhona sa tshene ndi yone thuso yavho na musi ro vhuya nga muṅwe muri une wa vhidzwa pfhi mupfure mupfure vha ḓo vhona sa ḽiluvha kheḽi mupfure ndi muri une wa sokou tou mela huṅwe na huṅwe mela fhethu nga muṱavhani fhethu hanefho mahayani fhethu hune vhone vha ḓuvha na ḓuvha na ḓuvha fhedzi ṋamusi mupfure ri khou ḓa nawo ri tshi ri mupfure ndi mushonga mudzi wa mupfure ndi mushonga mudzi wa mupfure upfhi u fhodza zwilonda zwa mulomoni na khanani haningei zwino vha zwi ḓivha sa nga misi ri tou bva fula ra ra tevhela ine phasela ra vhuya naye ra vha sumbedza na kuitele kwa hone uri na vhone vha tshi zwi ita zwi si vhe problem zwi si vhe thaidzo kha vha dzulise zwezwo. Zwezwi zwine ra dzulela u zwi amba ri tshi ri uri vhone vha zwi ḓivhe vha vhe na vhuṱanzi uri zwine ra khou amba ndi ngoho kana zwine ra khou amba a si mazwifhi kana muri une ra khou amba ngawo ndi muriḓe ri ḓa nawo ri tou tevhela une wa vha u hone ri u tevhela hafho hune ra u ḓivha uri u wana hone. Vhunzhi ha miri ngauri nṋe ri dzula fhethu hu no nga hanefha hune ha vha dzi thavhani mini ndi fhethu hune miri yeneyi ri i wana hanefha guḓani ri i wana hanefho magondoni hanefho hune ra tshimbila hone nga na mini na zwoṱhe so mupfure nawo ngo to konḓelesa nga maanḓa uri u wane ro bva ra bva fulo ra bva na vhaṅwe vhashumisani vha ya vha ṱoḓa vha ya vha goda vha ḓo zwi lavhelesa vha ḓo zwi vhona a si zwithu zwi no konḓa mupfure upfhi u fhodza hangeno zwilonda zwa nga ngomu mulomoni na zwilonda zwa khalani vhanani vha vha tshi khou lwala na mini na zwoṱhe ri vhuya ra vhilisa hezwiḽa zwithu midzi yeneiḽa ra ra vhilisa vha ya vha nwa zwavhuḓi na test ya hone a si test yo no tou konḓisa fhedzi ndi tshi ri vha dzule na riṋe uri vha kone u vhona uri vho ita mini. Uyo ha ndi wone muri washu une wa vhidzwa upfhi mupfure. Mupfure hu thoma mudzi wa hone tshine tshanga tshi a konḓa nyana kha mudzi wa mupfure ndi ngauri hune wa mela hone ndi fhethu hune wa vha u matomboni mudzi wonoyo u sokolela vhukati ha matombo zwino uri vha u wane zwi dzhia mushumo nyana vha tea u to pala hone na u bvisa zwi a konḓa ngauri vha tea u to kokodza vha na maanḓa. Mudzi wa mupfure kana mupfure wone uṋe u mela fhethu huṅwe na huṅwe nga maanḓa fhethu hu re na matombo kana fhethu hu re na muṱavha nga maanḓa u muṱavha hoyu hu re na thongwana khoyo hafho he wa mela hone ndi fhethu hune ha vha uri ndi muṱavhani fhethu hu re na thongwana zwi amba uri mupfure a si muri une wa tou funesa maḓi nga maanḓa fhedzi afho hune wa wanala hone i vha i minzhi ndi midzi ine vha ḓo ḓi wana yo vhala arali hu uri vha khou ṱoḓa u i shumisela vhathu vhanzhi zwi ḓo vha thusa ngauri mudzi wa mupfure i mela i minzhi hone i dovha ya wanala zwo konḓa nyana. A si iyo ha midzi ya mupfure vha khou i lavhelesa mushumisani washu o i fara nga u tou ralo. I midzi ndi midzi ine i khou ṱanzwiwa ya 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 vholomisiwa ha wanala maḓi a hone ngori hu shuma one maḓi a hone. Hu ḓi tovha uri kha mupfure hu shuma yone midzi ya hone fhedzi mara na maṱari a hone ndi maṱari ane a kunga vhukuma vha tshi lavhelesa vha nga vhona u nga ri nga ita ḽiluvha kana a ḓivha tshone tshisevho sa izwi vhavenḓa vha sa hili zwithu zwinzhi nga maanḓa zwi tshi ḓa kha maṱari. Khoyu mupfure washu na maṱari a hone maṱari aya ndi a uri vhone vha kone u vhona uri mupfure wo to itisa hani hone vha tshi ṱangana nawo vha ḓo u ḓivhisa hani. Iyo ndi midzi ine nṋe ra kho ḓo i ṱanzwa ra ya ra i tupula ngori ndi midzi ine ya shuma yone midzi iyi ndi yone ine ya ambiwa hu tshipfi ndi wone mushonga ayo maṱari ndi a uri vhone vha kone u vhona uri vha tshi ṱangana na muri uyu wo to itisa hani ende vha tshi u lavhelesa vha ḓo wana u tshi tamisa vhukuma fhedzi hu shuma midzi ya hone. A si zwithu zwine zwa tou dina vha dzhia midzi vha ya vha i ṱanzwa ri ḓo ḓi vha sumbedza uri zwi itiswa hani vha tshi ṱanzwa vha i gadza vha i vholomisa maḓi aḽa ane a bva kana maḓi a tshi tshintsha muvhala a tshi dzhia muvhala wa midzi iyi ndi wone mushonga. Hezwiḽa ri khou ṱanzwa midzi yashu ri khou i tshetshelela ri tshi shela kha tshithu tshine ra ḓo dudedza ngayo vha nga dzhia pani kana vha dzhia geḓela tshetsho tshithu tshine vhone vha nga kona u tshi wana uri vha kone u vholomisa midzi iyo ngatsho fhedzi i vhe yo ṱanzwiwa ngauri maḓi aḽa a midzi a tei u gedzha. Sa izwi ri tshi vha ri khou dealer na muri une u tea u tou bvisa maḓi maḓi ane a ḓo shandukisa maḓi e a sheliwa uri u kone u vha wone mushonga zwi amba uri ri tea u vha na vhuronwane ri tshi ṱanzwa uri mavu oṱhe a bve nahone a ri tei u panga wo ralo ri tea u tshetshelela uri vhuhali hoṱhe vhu kone u bva vhu kone u ya kha aḽa maḓi hu vhe wone mushonga. Maḓi a midzi ya mupfure Ndi wone mushonga muhulu une u ṱanzwa mulomoni arali mulomo u na zwilonda na khanani arali khanani naho hu tshi nga u na zwilonda hu pfhi a zwi vhi zwa zwi pfha nahone vha tshi tou nwa vha ḓo wana zwi khou tou fholela hanefho vha tshi tou nwa vha ḓo pfha khana yo no fhumula vha si tsha hoṱola nga nḓila yo no bora. Vha tshetshelela heyi miri yoṱhe kana midzi yoṱhe heyi vha i shela kha tshipani kana kha geḓela kana tshetsho tshine vha nga kona u vholomisa ngatsho fhedzi a zwi tibiwi vha to vholomisa fhedzi vhuhali vhuḽa ha bva ha dzhena kha maḓi a si zwiḽa ha ro no gadza iḽa midzi yashu ro i shela na maḓi khezwiḽa zwi khou ṱangana zwi khou shanduka na muvhala ndi hone mushonga uḽo u tshi khou thoma u itea. Vha dzhia tshifhinga nyana vho lindela zwi bva kha uri maḓi e vha shela ndi mangafhani fhedzi vha tea u lindela u vha maker sure kana vha vha na vhuṱanzi uri maḓi aḽa a khou shanduka a khou fara uḽa muvhala wa midzi ndi hone hu tshi vha wone mushonga wonoyo. Zwi tshi tou vhibva fhedzi kana vha tshi vhona zwo no shanduka vha dzhia aḽa maḓi vha a shela kha tshithu vha lindela a tshi fhola vha tou nanga vha tou nwa u ralo kana vha shela kha mukapu ndi hone vha tshi ḓo vha vho phupha zwilonda zwa mulomoni na zwa khanani. Ri khou livhuwa. Haiwa u sina nani vha zwi ḓivha venḓa ḽi ladzi ṅwana na nḓala venḓa ḽi lwadze ṅwana malwadze ri dzula ri tshi vha ṱalutshedza uri miri ine ra vha ri khou amba ngayo ndi miri ine ra vha ri na vhuṱanzi ndi zwithu zwine ra vha ri khou zwi ḓivha uri ri khou ita mini so vhone kha vha dzulele u ṱalela ḓivha venḓa ḽawe kha vha dzulele u subscribe kha vha vhudze na vhaṅwe ngauri vhaṅwe vha khou fora kha vha vhudze kha vha commente kha dzi comment box afho kha ri dzule ri tshi khou amba uri a ri shume nga ri ambe nga ufhio muri ho no shuma zwifhio na mini na mini ri thusane roṱhe ngauri ḓivha venḓa ḽau ndi mbekanyamushumo ine i ḓo ni seiva u ya dzi kiḽiniki na zwibadela fhethu ya fhiwa mishonga uri mushonga no dzula nawo hanefho hayani. Keep subscribing a vha dzule vha tshi khou ri tikedza a vha dzule vha murahu vho riṋe na nṋe ri ḓo vha sumbedza zwine ra khou ḓivha ndi tshi ri ndi nṋe vhatondi aka the B-Town Mayor na thimu yoṱhe ya ḓivha venḓa ḽau u swika tshifhingani tshi ḓaho ndo ri daa.